Almarhum, Allahummaghfir lahu abati, dan kepada pimpinan dayah, ummi beserta keluarga, wa mata'ahum bissihah wa atala hayatahum, amin, amin, ya rabbal alamin. Dan nyoe meunyoe lôn atô kata takzim le that nyoe kepada ketua pemuda, kepada Pak Geuchik indeuek. Nyoe mandum-mandum laju. Baik teungku imum nyang na di Meunasah Halu, nyang na di Paya Linteung atawa sekitarnya, pemuda-pemuda, ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang ka neubantu dalam mensukseskan acara geutanyoe bak uroe nyang sangat mulia nyoe, atau bak singoh lom. Dan kata takzim nyang sangat istimewa lôn tuan kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn, kepada abang-abang lôn, kepada adék-adék lôn, kepada saudara-saudara lôn nyang ka hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Tujuan dan maksud nyang peurtama yaitu untuk tasamadiah sedikit pahala kepada gurée geutanyoe bersama. Iqdi hawaijana ya Allah, iqdi hawaijana ya Rahman, iqdi hawaijana ya Dzal Jalali wal Ikram. Istajib du'aana ya Allah, bibarakatin maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sigohlom lôn jiôh peugah haba, lôn bri thée bacut. Lôn disinoe neuyue dong di gurée lôn Ummi dan syedara-syedara lôn, sahabat-sahabat lôn, untuk neuyue sampaikan sedikit manakib teuntang gurée geutanyoe bersama pada haul nyang keulimong nyoe. Sigohlom lôn masuki keupada manakib, teuleubeh dilée lé geutanyoe beutateupeue peue haul dan peue manfaat daripada haul teuseubut. Nyoe malam nyoe lagée beuet laju, dakwah malam singoh beuh, malam nyoe beuet. Haul, meunyoe taeu dalam kamus, baik kamus nyan kamus Muhammad Yunus ataupun Muhammad Ramli, nyan tahun. Teuma para ulama telah meuwazakkannya keupada acara tahunan untuk memperingati guru geutanyoe nyang sudah meuninggal, untuk umat-umatnya nyang masih hidup, untuk jigeucok jeujak peujuangan nyang pernah neulakukan oleh gurée geutanyoe bersama. Teuma, peue na dali haul nyoe? Bék enteuk meunoe bacut-bacut enteuk bid'ah lé, karena sesuatu berhajat kepada dali. Nabi geutanyoe, wahai ureuëng syik lôn, tieb-tieb thon neujak kunjong, neujak ziarah kubu Hamzah bin Abdul Muttalib nyang meurupakan paman, tieb-tieb thon neujak. Geutanyoe hana teuntée tieb-tieb thon, kadang-kadang ka jiôh teuh. Keudua thon sigoe, walaupun hana tajak keunoe, nyoe solusi bagi aneuëk-aneuëk Abati, walaupun hana jak keunoe, kadang-kadang hanjeuet neujak bak kubu, hanjeuet neujak bak dayah nyoe, tetapi ingatkanlah cara takzim kepada orang yang sudah meninggal, baik itu orang tua, baik itu guru, baik itu sahabat. Tieb-tieb keubaikan nyang neupeubuet, kasatkanlah keupada gurée geutanyoe, keupada ureuëng syik geutanyoe, keupada sahabat geutanyoe. Nyan seubahagian daripada takzim murid keupada muallimnya. Teuma peue manfaat daripada haul nyan? Manfaat daripada haul na lhée boh. Nyang peurtama, ijtima'un nas minal muslimina wal muslimat. Meuhimpon manusia, baik daripada kalangan ureuëng Islam nyang ureuëng agam atawa ureuëng inong. Dari gampông Meulasah Halu, gampông Paya Linteung, Teupinjeue, Latan, Alue Lada, meusaho bak saboh teumpat nyoe. Dari dayah Kota Krueng, dayah Mudi Mesra, dayah Seulimum, dayah Ayah Caleue, meusaho bak saboh teumpat nyoe. Tujuan dan maksud hanyalah untuk meusilaturahmi. Makanya, keupada teungku-teungku dayah, keupada ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang keureuja caleg kadang, watée trok u dayah nyoe, keubah dayah laén di luwa, keubah caleg di luwa. Bék peugah bak dayah nyoe, "Hayeue that dayah lôn, dayah teumpat lôn jak beuet hayeue that," bak dayah gob tapeugah, kiban peurasaan. Sebagai contoh, geutanyoe tatamong lam rumoh gob. Na ngon di sinan. Tajak bak ngon tu, tapeugah bak jih, "Hai, meuteupeue ayah lôn na, tabere ayah lôn." Nyan kon HP teuh kulakée saboh dua boh geubloe. Mak droe keu na lagée nyan, ayah droe keu na lagée nyan, rumoh lôn. Oh, berarti habéh jai ureuëng rumoh lôn. Kiban peurasaan droeneuh meunyoe teukeudi peugah lé ngon lagée nyan, kiban? Na sakét? Kiban na sakét lé, lagée tapeugah bang manyét nyoe. Na sakét? Sakét. Karena geutanyoe na peurasaan, na peurhatian. Makanya, watée ka troh u dayah nyoe, bék peugah dayah nyoe paleng hayeue, bék peugah dayah jih paleng hayeue, bék peugah lôn caleg wajéb dihargai, hana di dayah nyoe. Teutap geutanyoe bersatu. Kita anak Abati, bukan anak itu, bukan anak ini. Troh keunoe teutap aneuk Abati. Sebahagian takzim kepada gurée geutanyoe, mencintai sesuatu yang pernah dicintai oleh guru kita. Abati cinta kepada dayah ini, Abati cinta kepada masjid ini, Abati cinta kepada santri, Abati cinta kepada ummi. Kita sebagai muta'allim wajib cinta kepada masjid, wajib cinta kepada dayah, wajib cinta kepada ummi, wajib cinta kepada santri. Meunyoe teukeudi nyan hana galak neuwahai ureuëng syik lôn, jangan coba-coba singoh untuk neutamong ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dosa yang paling rayeuk termasuk durhaka kepada muallimina kita semua. Makanya, wahai ureuëng syik-ureuëng syik lôn, meunyoe teukeudi neu-eu aneuk Abati keunan i luwa, nyan bék neukheun barang kapeue. Nyan neukheun keu aneuk Abati lagée neukheun keu Abati. Neukheun keu Abati lagée neukheun keupada Nabi, al-ulama'ul warasatul anbiya. Neukheun keupada Nabi lagée neukheun keupada Allah Ta'ala. Neukheun keupada Allah Ta'ala teumpatnya di neuraka. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Meunan cit kadang-kadang kamoe santri na silap di luwa bacut sapeue. Kadang mak peugah haba kamoe teungoh beubeulajar, kadang-kadang tingkah laku kamoe hana adab. Nyoe neumaklum, neupeuingat, bék neukheun meulikot, fala taghtab. Bék meu-upat-meu-upat meulikot. Nyan lagée Gurée Basri peugah saat nyoe, meunyoe teukeudi ka neumeu-upat, gohlom trok u kupinyueng, tandai jih ureuëng droe nan meu-upat keu sidroe ureuëng. Gohlom troh u kupinyueng, nyan meumada deungon neuucapkan astaghfirullah. Teutapi wahai ureuëng syik lôn, meunyoe ka troh u kupinyueng, sakét até ureuëng nyang neuupat nyan, hana meumada deungon taucapkan astaghfirullah. Payah jak meukeue lakée meuáh. Oh, han peumeuáh, lakée meuáh. Meunyoe han peumeuáh, hana peuteuharab wahai ureuëng syik lôn tadapatkan syafaat daripada Nabi geutanyoe, walaupun tapeugét mulod raya-raya that. Nyoe wahai ureuëng syik lôn, geutanyoe ka troh keunoe sibagai tawujudkan cinta geutanyoe keupada sesuatu nyang pernah neucinta oleh guru kita, Abati, Allahummaghfirlah. Nyang keudua, tujuan hul, it'amuhum ta'am, bri makanan. Habunoe dari Habuklam, dari Habuklam ka tarasa Cikaméng sampai saat nyoe mugreb. Nyan mandum-mandum makanan nyang ureuëng droeneuh seudeukah, atawa kueh ataupun ié aqua, nyan mandum-mandum wahai ureuëng syik lôn, beserta nyang disertai deungon mau'izah, beserta nyang disertai deungon tahliliyah samadiyah, nyan mandum-mandum yakinkanlah akan sampai pahalanya mandum keupada gurée geutanyoe bersama. Bukan bermakna kita tidak mendapatkannya. Lagée tajak samadiyah. Sebenarnya, jak samadiyah nyan kon tameudoa keu manyét, teutapi keu droe teuh. Makanya takheun, "Allahumma ja'al sawaba misla sawabi." Misel pahala nyang neubi keu lôn, ya Allah Tuhanku, lôn mohon keupada Droen, beuneubi keupada manyét nyan. Awai neubi keu tanyoe lé, barô neubi keu manyét. Bék geutanyoe watée ka meudoa, meunyoe daerah-daerah gob sideh, meunyoe meudoa saban. Meunyoe tanyoe Pidie, meudoa khanduri beda. Meunyoe meudoa berarti hana seudeukah. Meunyoe khanduri na seudeukah. Meunyoe peugah meudoa, meuteukheun. Nyang beurapa teungeut ayue, hana jadi meudoa, hana can. Pane na nyang meudoa keu lhée keu peuet. Jak khanduri, oh, sinujoh hai, ataupun 30. Jak, jak hai. Nyan walaupun hana teuma teuboh, kadang-kadang meujunub jak jih. Deh, khanduri bah. Ha, banyak geutanyoe. Naudzubillah. Bék cit lagée nyan. Tautamakan tiep-tiep nyang ka lheueh tajok habunoe, nyan yakinkanlah akan sampai keupada gurée geutanyoe bersama. Hana sia-sia, wahai ureuëng syik lôn, Deungon nyan kheueh singoh meunjadi beukal bagi geutanyoe tawoe u alam barzakh. Nyang keulhèe, ma'rifatul hadirin bimanaqibi syaikhihim. Peuturi ureuëng-ureuëng nyang hadir manakib gurée geutanyoe beusama. Apa itu manakib? Manakib meunyoe bahasa istilah jih histori. Nah, histori nyan lôn deungoe bak Umi, lheueh nyoe histori hom pih. Meunyoe takheun di dalam kamus, biografi, sejarah-sejarah yang pernah dilakukan lé Abati di masa dalam udeb untuk menggerakkan hati geutanyoe untuk taikuti jejak yang pernah dilakukan lé Abati dan untuk tasambong perjuangan Abati nyang ka nampak di hadapan geutanyoe mandum-mandum. Makanya, wahai ureuëng syik lôn, pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, berapa minit mi watée lé? Hah? Nyoe ka apa padub ah? 9.30 ah? Meusiak hana treb ah. Pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, lôn merupakan amanah daripada Ummi untuk neusampaikan manakib gurée geutanyoe mandum-mandum. Perlu ureuëng syik lôn teupeue. Abati udeb di dalam dunia nyang fana nyoe seulama 42 thon. Jadi, han mungken lôn teumé seucara keuseuluruhan, han mungken. Baét that nyang lôn teumé kadang-kadang meusa-persen han troh. Teutapi bagi geutanyoe muallim, muta'allim, wajéb meuyakzan di dalam hatinya, tiap geurak-geurik, perbuatan, tingkah laku, pembicaraan Abati dapat geutanyoe cok ilmu untuk taamal siuroe keu siuroe. Dalam istilah jih keusimpulan husnudzan. Abati neupeugah haba, jeuet tacok keu iéleumé. Abati cara jak, jeuet tacok keu iéleumé. Apalagi Abati teungoh neuseumeubeuet, nyan tajadikan iéleumé bagi geutanyoe untuk tadidik santri-santri nyang akan datang. Jadi kadang-kadang dalam riwayat intu nyang akan lôn sampaikan, beda nyang neuteumé lé ureuëng syik lôn, ataupun putôh, kadang putôh sanad. Kadang ureuëng droeneuh leubeh teupeue lom. Nyoe, nyang peurtama seukali lôn lakée meuáh, kareuna riwayat nyang lôn teumé beda-beda. Meulam kitab mantong na ki. Masa Nabi na teujadi khilaf, li'annal ikhtilafal hikayah rahmat. Nyoe beusalahan pada hikayat, nyoe tajadikan seubuah rahmat, bukan seubuah peurlawanan, bukan seubuah debatan, bukan jeuet tapake-pake tameugah-peugah meulikot, teutapi tajadikan rahmat. Bukan di masa kita, di masa Rasulullah pun, wahai ureuëng syik lôn, na teujadi khilaf peundapat. Nabi bak siuroe na peureunah neupeuteubiet hadis, "La yusalliyanna ahadul asra ba'da illa ba'da bi Bu'aidah." Bék diseumbahyang oleh salah satu akan asa keucuali watée ka troh u nanggroe Bu'aidah. Seubahagian sahabat meumaknai hadis teuseubut, Nabi neuyue seumbahyang beuawai, supaya beubagaih trok keudeh u nanggroe Bu'aidah. Seubahagian sahabat meumaknai hadis teuseubut, Nabi neuruksah seumbahyang jeuet jamak kasar. Teutapi, nyang seumbahyang awai hana geukheun lé seumbahyang dudoe, nyang seumbahyang dudoe hana geukheun lé seumbahyang awai, kareuna geujadikan peurbeudaan nyan rahmat. Meunan cit wahai ureuëng syik lôn, kadang-kadang nyang lôn teumé nyoe beda nyang na di dalam EQ ureuëng droeneuh, nyang neupeurdapatkan lé ureuëng droeneuh. Nyan tajadikan sibagai saboh buku untuk tabahas keulai pada haul Abati nyang keunam di masa nyang akan datang. Nyoe mantong, hék lôn telepon-telepon, rata sagoe lôn telepon. Lôn tanyong bék sampai lôn peuna-peuna. Bék sang-sang itu histori nyoe ata lôn teumé bak YouTube, hana meutuléh bak YouTube. Dan kon ata bak Google nyoe, hana, hana lôn kirém bak syariat pih, hana barang. Teutapi lôn telepon bak Ummi, bak Abu, bak gurée-gurée geutanyoe untuk lôn tanyong keupeue supaya nyang lôn teupeue nyan meutamah kuat lom. Makanya watée lôn simpulkan di dalam saboh buku teurasa hék, teutapi di dalam até lôn beukata, "Ya Allah, meunyoe teukeudi teungoh lôn tuléh nyoe, lôn meuninggai, ya Allah, di dalam ulée lôn wajah Abati, lôn yakin, ya Allah, singoh lôn akan neupeusapat deungon Abati. Meunyo teukeudi lôn tuléh nyoe, ya Allah, teungoh lôn tuléh neutarek nyawöng, lôn yakin, ya Allah, singoh lôn akan na di beulakang Abati untuk tamong keu dalam syurga, kareuna lôn meuninggai dalam maté syahid. Meunan cit ureuëng syiek lôn nyang ka troh keunoe. Neudeungoe hikayah Abati, gurée geutanyoe. Neuwoe sinoe meuninggai bak teungoh jalan, kareuna umu teuh hana teuntée. Nyan yakinkanlah, wahai ureuëng syiek lôn, pahala syahid ka na bak ureuëng droeneuh. Beumakna, singoh akan tatanyong bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, lôn meuninggai, ya Allah, kon kujak bak u maksiet, teutapi kujak bak gurée ku, ya Allah, kujak hadiah pahala keu gurée ku. Ya Allah, lôn lakée keuadilan bak malam nyoe, ya Allah. Ya Allah, lôn lakée keuadilan bak yaumil qiyamah nyoe, ya Allah. Neupeusapat lôn, ya Allah, deungon gurée lôn, kareuna lôn di dalam dunia meuninggai deungon seubab lôn jak samadiah bak Abati." Mata ala ma syaa, meuninggai geutanyoe seusuai nyang lagée geutanyoe peubuet siuroe keu siuroe. Dan wahai ureuëng syiek lôn, bék that tapeupanyang lé, watée pih jijak laju. Mari geutanyoe bahas seudikit manakib gurée geutanyoe beusama nyang insya Allah dapat geutanyoe amalkan, dapat geutanyoe peulajari siuroe keu siuroe. Abati geutanyoe lahé daripada ibunda, daripada ummi nyang beunama Nilawati, nyang sering taseubut Nek di Tupin. Ayahnya Abu Wahid. Abu Wahid, wahai ureuëng syiek lôn, kon di Batée mantong ithée. Watée lôn jak u Geumpang, kareuna lôn sering di Geumpang. Watée lôn peugah ureuëng Batée, langsong geutanyong Abu Wahid. Kareuna masa-masa awai, Abu Wahid na pernah neuduek keu wakét sideh di Geumpang. Watée lôn tanyong kiban sistem Abu Wahid duek keu wakét. Sistem Abu Wahid duek keu wakét, nah, mungkin beda ngon wakét inoe. Hai hana that beda cit. Hai inoe kan neubri Abu Wahid cit, hana that beda that. Jujur, amanah, dalam na neuseumeubeuet. Meunyoe troh keunan beutôi-beutôi geuseumeubeuet. Teukeudi hanjeuet nyang geutanyong lé Abu Wahid, nyan han. Han geulanjutkan laju. Meurunoe lé, jak beuet lé. Meunyoe teukeudi han jak beuet meukawen, mantong teun hana meukawen ka. Ha, teupaksa beh jak beuet lah. Hai Al-Fatihah beujeuet, seumbahyang beusah, nyan tujuan Abu Wahid. Makanya di Geumpang, wahai ureuëng syiek lôn, luar biasa, teumasok Abu Keunée. Nyan ka jeuet keu ulama untuk saát nyoe. Nyan meunjadi sahabat Abu Wahid di masa ubeuet, dan Abu Keunée na pernah neujak beuet bak Abu Wahid masa-masa awai. Dari ulama keuh, wahai ureuëng syiek lôn, lahir seorang ulama, yaitu guru kita Abati. Abati lahé keumbar. Abang gobnyan Muhammad Yunus, teuma awai neucok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abati neupeuseulamat oleh Allah kareuna tugaih ukeue rayeuk that, sehingga Abati neujak intat sikula min. Di Batée glah sa éh glah dua neujak. Glah sa éh glah dua. Watée ka glah dua, kareuna Abati seuring neuwoe keudeh u Beurabo, neucok lé Abu Wahid, neupeusikula keudeh u Beurabo, tamat min di Beurabo. Watée ka tamat min di Beurabo, cok keusimpulan singkat ceurita lôn peugah, Ummi Nek Tupin beuseurta Abu Wahid, joklah Abati keudeh u Banda Aceh, di Ulée Karéng, bék Ulée Kareueng beuh, Ulée Karéng. Isinan na imoh keulat MTsN Terpadu, nyan pat keuh Abati beulajar. Tamat sikula MTsN Ulée Karéng, neuwoe u gampông siat, óh lheueh nyan Abati neulanjut peundidikan teuntang ukhrawi. Awai phon Abati neujak beuet di dayah Caleue. Teuma di dayah Caleue hana treb. Mungkin alasan beumacam alasan, neuwoe dari dayah Caleue, neujok lé Ummi beuseurta Abu Wahid keudeh u Mudi Mesra. U Mudi Mesra agak treb bacut, teutapi hana treb that. 7 buleuen atawa 8 buleuen di Samalanga. Abati di Samalanga 7 buleuen atawa 8 buleuen hana treb. Keubeutulan Abati sakét, sakét lam ulée bak masa nyan, brat sakét Abati. Sehingga neuwoe keunoe u gampông, neupeutimang lé Ummi, lé Nek Tupin seulama sithon. Sehingga Nek Tupin na neumeulumpoe bak malam bahwa lam laôt na rubah saboh tibak bak kayée, meunan sang hana salah lôn. Sehingga neutafsirkan lé Abu Wahid, abati neucok keusimpulan lé keuluwarga neujok keudeh u Lamno. U Lamno abati nyang treb that. U Lamno abati neuék glah peuet. Meunyoe di Mudi abati neuék glah dua laju. Meunyoe u Lamno abati neuék glah peuet. Glah peuet sampoe 7 thon, na saboh riwayat 8 thon. Teuma abati di Lamno hana meuteumé lokal. Pakon hana meuteumé lokal? Karena sistem seumeubeuet Lamno beda ngon daerah-daerah laén. Nyan Abu Ibrahim awai, Allahummaghfir lahu, geujak ai sampoe malée. Meunyoe teukeudi ureuëng seumeubeuet han jidebat lé awak balée, geukheun na, "Peue ateueh balée nyang éh deungon? Debat gurée, bék jak éh jak duek-duek keunan jak bak peubeh rukok. Debat, nyan hana debat treung deh." Nyan sistem Abu Ibrahim awai. Makanya meusoe-soe gantoe lokal Abu Ibrahim. Karena abati jak awai Abu Aba Asnawi gohlom jeuet keu Abu, gohlom jeuet keu Aba. Jadi nyang gantoe lokal Abu Ibrahim sabe-sabe abati. Karena abati hana yo, hai teuh geuseumeubeuet balée jih, na lôn ék beuet sabe. Meuhana tadebat nyan meuleumah laju, kureueng sehat laju. Meu ka tadebat nyan lam sakét, teungoh peuteuga. Nyan abati memang malakah droe. Sehingga abati 7 thon 8 thon sideh di Lamno neubi idin lé Abu Ibrahim untuk neujak kuliah. Lam saboh riwayat abati na neujak kuliah. Lam saboh riwayat teuk abati hana neujak kuliah, neubeulajar bak ayah gurée geutanyoe Ayah Ku Mansur, Teungku Sop, na taleumpah Sop. Nyan pat neubeulajar abati sehingga jiteubiet S1, nyan meuhana salah lôn. Jadi abati untuk geudapatkan S1 hana geujak kuliah. Man jeuet lagoe nyang keuh nyan keubeda abati ngon tanyoe, peue teugah that teuma nyoe. Meunyoe geutanyoe mungkin daya 5 thon pih hana teumé ka. Ha, alhamdulillah abati neudapatkan S1. Teuma hikmah jih keupeue? Hikmah abati berpindah daripada dayah Caleue ke dayah Mudi, daripada dayah Mudi keu Lamno, hikmahnya luar biasa, wahai ureuëng chik lôn. Nyang peurtama, abati meuteumé beuet bak ayah Caleue. Nyoe pribadi abati. Nyang keudua, meuteumé beuet bak Abu Mudi. Nyang keulhée, meuteumé beuet bak Abu Ibrahim. Abu Ibrahim di Lamno merupakan salah satu murid kesayangan Abuya Mutawalli, ahli ilmu di Aceh. Keubeutulan Abu Ibrahim meusigoe neujak beuet deungon Abon Aziz Samalanga, meusigoe neujak beuet deungon Abu Salim di Lamno, Allahummaghfir lahu, meusigoe neujak beuet deungon Abu Nisam, nyang meusigoe ureuëng nyan. Jadi Abon Aziz neubi idin lé Abuya untuk woe keudeh u Samalanga. Watée nyan Abu Ibrahim mantong di Babussalam.